今回のモデルチェンジで特に重視したのは、より安心により長くお使いいただけるようにすることです。ピラー位置を後方に配置することで優れた前方視野を確保しており、またオペレーターの体が運転席の外にはみ出してしまうことを抑えられるのではと期待しています。さらに荷物の重さや高さ、そして旋回半径を検知して自動で走行速度を制御する機能も盛り込んでいます。まず新規開発した高効率なモーターを搭載することにより稼働時間を向上させました。トヨタが開発した世界初となるスマート充電を搭載し、最適な充電をすることでダメージを少なくし、より長くお使いいただけるようにしました。運転席周りは広い作業台と安心の包まれ感をイメージしてデザインしました。お客様は現場で検品、梱包など様々な作業をされていますので、運転席の作業スペースを充実させたいと考えました。立って運転するリーチは姿勢が安定しにくいので、しっかりオペレーターを包み込むようバックサポートやパッドなどの形状やレイアウトに配慮しました。 When developing products, we always focus on market-oriented approach. We are making effort not only to ensure Toyota quality in the product, but also to focus more on customer demands such as safety, longer operating time, and operability. We conducted a market survey to understand the market requirements and reflected as many items as possible into the product planning and development.